ари ҳазну адгьыл аҟны иаҳҳәар ҳалшоит, аԥҳәыс ибзиаӡаны лҭыԥ ылылххьеит ҳәа. Аекономика, ахәышәтәра, аҵарадырра аизырҳара, аҳәынҭқарра аргылара, аҟазара, ахәышҭаара аиқәырхара ҳәа зехьынџьара аԥҳәыс лышьҭа ануп, аҭоурых адаҟьақәагьы уи дырҵабыргуеит. Афырԥҳәыс, абасоуп ишылыхцәажәо ҳара ҳҭыхратә гәыԥ ззымҩахыҵыз Ҭина Шармаҭԥҳа. Ҭина Шармаҭԥҳа диит 1939 шықәса рзы Џьгьарда ақыҭа, ҭаацәа бзиа ззырҳәоз рыҟны. Хҩы еишьцәа раҳәшьа заҵә лакәын, ԥсуа ҵасла рнапы дықәыргыланы дырбон. Иҭәы-иԥха иҟаз лабшьҭра Ҭина илыларааӡеит агәыбылра, ауаҩ пату иқәҵара, ахаҵгылара уҳәа аԥсуа зда ԥсыхәа имам аҵасқәа зегьы. Ҳаицәажәараҿ гәыблыла илгәалалыршәон лхәыҷра, лқәыԥшра ахьымҩаԥысыз лаб иҩнаҭа, лқыҭа. Уаи, Фатима, ишԥасгәаламшәо, иахьагьы уахагьы сылацәа анааихызҩлак, Џьгьарда сыҟоуп. Саб иҩнра дуӡӡаҟны сыҟоуп. Аха сашьцәа ԥсхьеит ҩыџьа, аӡә иоуп инханы исымоу. Убра ҳаҩнырҭа даара ҩнырҭа дуун. Сара сабду наҟынтә иааз, уажәы ҳахыхәмаршәо егьи иаҳҳәоит, аха Шереметьево хҩык аԥацәа иманы дааит Аԥсны. Иара ииҭахыз ақыҭа ԥшӡа, ақыҭа бзиа иҭахын, Џьгьарда алихит. Иҷкәынцәа ҩыџьа Северный Кавказҟа ицеит. Сара сабду даанхеит, сабду иаб ҷкәынаки Џьгьарда инхеит. Инхеит даараӡа ибзиан. Дынхыҵ дцон ҳашьцәа рахь, убрахьынтәи ахаҳәқәа ааганы, аҩны ахьа иалхны аҩнқәа 10-12 ҿа змаз аҩнқәа иргылон. Убра ауаџьаҟ ҳҳәоит ҳара аԥсышәала, иашоума, ауаџьаҟқәа хаҳәла иҟаҵаны, ауаџьаҟқәа аманы, убри аҩыза 12 ҿык змаз ахьатәы аҩны убри сара сеисхьӡеит. Сабду убрахьынтәи данааз, уи ижәла Шереметьево ҳәа акәын дшыҟаз. Сабду иаб. Сабдугьы уигьы Шереметьево ҳәа ииуан. Аха сабду Аԥсны Џьгьарда даннанага, Шармаҭ ҳәа иҩра далагеит. Шармаҭ ҳәа иҩра далагеит. Сабду Аӡынԥҳа дааигеит. Саб Коӷониаԥҳа диман. Егьи санду, сан лганахьгьы Басариаԥҳа. Ҭина лабшьҭра Џьгьарда ақыҭа инеиҵыхны ажьирҭа дыргылеит. Аҟазацәа рыдкыланы аихарҭәара нап адыркит. Архнышьнақәа, аҽеимаақәа, анхара-абзазараҿы зда ԥсыхәа ыҟамыз амаҭәарқәа рыӡрыжәуан. Иахьагьы лаб иҩнаҭаҟны иаанханы иҟоуп урҭ рнапала иҟарҵоз архнышьнақәа. Урҭ амаҭәарқәа инарҷыданы, Шармаҭаа ржьирҭаҟны иҟарҵон ашәақьқәа, атапанчақәа. Џьгьарда аныҳәақәа анымҩаԥыргоз, ацәҟьарақәа кыдҵаны, напыла аҟаҵара ашәақьқәа рыла ихысуан, иԥыршәон. Аибашьра анцоз сара схәыҷӡан, аха са исгәалашәоит амла акра аныҟаз, ахьҭа аныҟаз, ауаа ангәаҟуаз, Москвантәи ауаа рымаҭәақәа рыманы иҳалан, кьылак аԥш шәымоума ҳәа. Ҳара убысҟан шәкыла аџьма аԥсаса абна илан, ҽума, кәтума, зҳәаз еиԥш, џьмоума, убри Очамчыра џьара аиҳабыра аннеилак, уи Евгения Шармаҭ иахь ҳцоит, иахьа џьмак ҳфароуп ҳәа абас акәын ҳаҩны ишнеиуаз. Иара абри сара ижәбогьы шәысхыччар ҟалап, аха сара убриаҟара сдырҵахьан сашьцәа. Зны сашьцәагьы ыҟамызт, сангьы ԥсрак ахь ицан иҟан. Сара схала хәыҷык абас 14-ҟа шықәса схыҵуан, аҩны сыҟан. Сыԥшызар, сыҵәҵәақәак ашҭа иааҭалеит. Ааи, Евгениа дабаҟоу, Алиоша дабаҟоу, Вова дабаҟоу, сашьцәа рыццан, абра аԥсрахь ицеит ҳәа расҳәеит снарԥылан. Ани сан иҟалҵоз зымбахьази, ҵла дуӡӡак ҳазгылан убра ахьа ҵлак, абри, абра шәтәа сшәыкәыхшоуп сҳәан, наҟ аҩныҟа ихазымгалакәа ашоурагьы аҟан егьин, абри насыртәеит. Сыҩны сцан, ари аџьынџьыхәеи арасеи егьи усҟан ауаткеи ҳара ҳаҩны уи акәын иҳамаӡазгьы. Сцан, иаразнак иаазган, раԥхьа инықәыргылан, сыҩнара саҭрак ҳаман сынҭалеит. Аԥхьа исымԥыхьашәаз қыжә бзиак ааныскылан, ашәҭҳәа ахәда аахысҵәаны, ашашьа ала инкнасҳаит. Аӡәы ихы лаирҟәызаап ду ҵаҟантәила, уара џьмак амны аҽкнанаҳаит, шәааи, шәааи ҳәа. Иџьшьатәыз, иџьшьатәны, уара, хорошо, алаф ҳәара уаҟәыҵи, иахьа аџьма ҳауӡом ҳәа, рхы ларҟәны арасаҭра ианныҵаԥш, сшьапқәагьы рбон, аҽахыхра сшаҿыз сыџьмагьы икнаҳан. Уара шәаалеи, уара шәаалеи ҳәа еиманы арасаҭра ианҭалазар, жәыр-жәыр-жәыр ҳәа абжаҟара ацәа хысххьеит. Дида, уара ихәыҷы иҟалҵо закәи ҳәа иааџьаршьеит, егьи абра игылоу зегьы абыржәы ацәа шахышәхуа збарц сҭахуп сҳәеит. Ҭина дышқәыԥшӡаз, 17 шықәса дшырҭагылаз, аҭаацәара далалеит. Астико Константин-иԥа Гәарамиа Ҭина лыԥшӡара дыхнахит. Усҟантәи аамҭазы акомҿар еидгыла пату анамаз, Астико Константин-иԥа уи анапхгараҿ аус иуан. Даара пату зқәыз, аҵара змаз, лхатә ҩыза акала диҵахар лҭахӡамызт. Ҭина далгеит усҟан иҟаз анџьнырҵара, занааҭла атехнологра. Аконсервтә зауад аҟны аамҭак азы аус луан. Лҵарагьы, лусурагьы, лҭаацәаратә ԥсҭазаарагьы еилалыгӡон. Ԥшьҩык ахшара лоухьан. Аԥҳәыс илылымшо акгьы ыҟаӡам. Уи ааӡара лымазар, аԥсуара лылазар, ԥшьҩык акәым, 10-ҩыкгьы рааӡар ҟалоит. Избанзар, ԥшьҩыкгьы даара краҵанакуеит убырҭ ииашан рааӡара, убырҭ ииашан реилкаара. Арҭ аԥшьҩыкгьы зегьы еиԥшӡам рыҟазшьақәа. Аӡәы акала дыҟоуп, даҽаӡәы акала дыҟоуп, даҽаӡәы, абарҭ зегьы дара ушрызнеиша, ушрацәажәаша, ииашан амҩа ақәҵара, уи ан даара илыбзоуроуп. Избанзар, ан иахьагьы уахагьы лара лоуп ахәыҷқәа знапаҟны иҟоу. Аб даара уи итәы сара уажә салацәажәар сҭахым, аха уи шьжьымҭаанӡа дцон, уаха данааилак дара ацәан, ибзиангьы раб ишырҭахызгьы дрымбозар ҟаларын. Сара еиласыгӡон, сан дсыцхраауан. Сара убысҟан ԥсҭазаарас исымаз убри акәын, ԥсуа ԥҳәыс цқьоуп. Даара акыр аԥсуара злоу аӡә лоуп. Даара Стико Константинович иԥҳәыс дыбзиоуп ҳәа, абри сзырҳәоит ҳәа, схы сырҽхәоит, ишәымбома? Иҟасымҵашагьы, абри схәыҷқәа иахьа хынтә искәабон, убриаҟара сгаӡан, иҵегь иԥшӡахоит, иҵегь ибзиахоит, ҳарџьыла мацара, агара игарасҵеит, усҟантәи агара карыжьхьан, аҳарџьла мацара агара аҿы иҟаҵаны ҩыџьа агарала исааӡеит. Убри агара амузеи иасҭеит сара инаганы абыржәы. Убри аҳарџь иркархмалны иҟаҵаны ианааилак, дида, бхәыҷқәа шаҟа ибзиоузеи ҳәа рҳәар, сдырҽхәандаз ҳәа. Я же росла, я хотела, избақәахьаз, абарҭ сыхәеит сара сан ислырҵаз зегьы. Уаха асааҭ 12 аныҟалалак ашьҭахь, убысҟан акәын стәаны, зегьы ӡәӡәаны, иҳәҳәаны, зегьы рҭыԥ иқәҵаны, нас акәын рформақәа аҳарџь хҵара саналагоз ашоуақәа. Нас акәын аӡәӡәатә ыҟазар ианысыҵәҵәоз. Шьжьымҭан ианша нахыс схәыҷқәа рнапы иаанкны, аӡәы амузыка ахь дцон, аӡәы английский ахь дцон, аӡәы аурок ахь дцон, абарҭ зегьы сара исҳәар сҭахым, схаҵа ихы дақәиҭзар, уи зегьы иаргьы исыцҟаиҵон, аха иара есқьынгьы араионқәа зегьы рҟны аус иухьан, сара сиԥырхагаӡамызт уи. Сара схәыҷқәа ииашан ишысааӡарыз ҳәа абри акәын иахьагьы уагьы сызхәыцуаз. Џьабаа зынӡак схы иасырбоит ҳәа сыԥхьаӡа, са сзы иџьабааӡамызт ахәыҷқәа рааӡара. Ҭина лхатә ҩыза Астико Константин-иԥа Гәырмиа Аԥсны зыхьӡ нагаз уаҩын. Аҟәатәи ақалақьтә комитет аҩбатәи амаӡаныҟәгаҩыс дыҟан, Очамчыратәи араиком актәи амаӡаныҟәгаҩыс аус иухьан. 1960-61 шықәсқәа рзы Акомҿар Еидгыла Аԥснытәи аобком актәи амаӡаныҟәгаҩыс дыҟан. Аҟәатәи, Гәдоуҭатәи, Гагратәи рықалақьтә комитетқәа актәи амаӡаныҟәгаҩыс дыҟан. Даларххьан Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет адепутатс. Астико Константин-иԥа Гәарамиа имаҷымкәа аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ирҭахьан. Урҭ рахьынтә ҩба Аџьа абираҟ аорденқәа роуп. Даҽа амалк ыҟоуп ҳәагьы сгәы иаанагаӡомызт сара. Акызаҵәык сара џьабаан исымаз аҩнырҭаҿы, абри ҳахьтәоу ҳаҩнырҭа, даара асасцәа дуӡӡақәа ҳадаҳкылахьан. Убырҭ зегьы еибамырбаӡакәа, аки-аки иахьмыркьысӡакәа, убыс иаҭахуп ҳәа ишысԥхьаӡоз, убыс ала сыстолқәагьы рхиан, убыс ала сысасцәагьы сырԥылон, убыс ала схы мҩаԥызгон, сааԥсеит ҳәагьы сҳәаӡомызт. Избанзар, сҿамзи исылаӡозар акәхарын. Уи даара акрызҵазкуа усын. Сара схаҵа даара ачеиџьыка дуӡӡа змаз иакәын, аиҩызцәа рацәаҩӡаны иман. Қарҭаа усгьы ара иахьагьы уахагьы Аԥсны усгьы рыԥсаалан. Иааилакгьы иара секретар обком комсомолс дыҟан, Шеварднаӡе секретар ЦК комсомолс дыҟан, иуҭахы-иуҭахым иудымкылар ҟалаӡомызт. Уи еиԥшӡамызт, уи последний абри Гагра даныҟазгьы даара ауаа дуқәа ҳзаауан. Москвантәиума, Горбачиова Раиса Максимовна лыдкыланы, акосмонавтцәа зегьы, кто у нас не побывал? А вот это всё я считала так надо ҳәа. А в самом деле абри сазхәыцуа саналагалак, анкьа ажәытә 60-е годы, сара иџьасшьоит, ишԥеиласыгӡоз абри зегьы, ишԥасылшоз аҩнра дуӡӡа аныҟәгара ҳәа. Ианысҳәо, Фатима, иногда схгьы сырҽхәоит, аха уи краҵанакуеит, уи даара краҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Сыԥшәма ахаан дрықәмыцәҟьацызт, жәак ибжьы еиҵыхны дымцәажәацызт, ахәыҷқәа цәгьалаҵәҟьа бзиа ибон. Дара ахәыҷқәагьы ицәыԥхашьон иара, ианхәыҷқәазгьы, избанзар, целый день дареи сареи ҳакәын еицыз. Уаха ицәаанӡа дааиуазар, убри абас ана ашә данааҩналак, абас даалаҟәуан, зегь неины ихәда иахьынҳалан, папа дааит ҳәа, иаргьы игәыҵаҳәҳәаны, цәгьалаҵәҟьа дуаҩ татан, дуаҩы хаан. Аҩнырҭаҿы уи аҵкыс еиӷьу аԥсуа хаҵа иахьырҳәогьы, иахьеиҭарҳәогьы сара исызҳәаӡом. Абри абас иҟабымҵеит, абри абас иаҭахуп, абри ахаан саргьы ажәак абас исеимҳәацызт. Убри азыҳәаноуп сара саҵкыс схәыҷқәа, раб иаҳа абыржәы дышԥсхьоугьы, абра 40 мшы Лика лылаӷырӡқәа ацәашьы ҳаркыцыԥхьаӡа, 40 мшы абра дидтәаланы ацәашьы блаанӡа лылаӷырӡқәа леиуан. Иаҳа деиҵбымзи, иаҳа дыгәхьаалгон. Уи аҩнырҭазы даара, даара дуаҩ татан, дуаҩ бзиан. Человек, который не жалел времени и сил, поэтому на самом деле о нём больше говорили как о политическом деятеле, потому что вся его жизнь — это была работа. Меня, например, воспитала как полоска света в кабинете отца. То есть я его фактически не видела, я его видела утром, когда он ходил. Но как он жил и думал, то есть он жил для народа, для людей. Семья — это было обязательно, но она была на своём месте. Самое главное было благополучие страны, потому что, ну, как я понимаю, он думал, что благополучие страны — это и есть благополучие его детей. Это такие неразрывные вещи. Я думаю, это чисто такая мужская черта, и они правильно делают. Мужчины вот на это и предназначены, они работают, а всё остальное должен делать дом. Поэтому инициатором всё-таки была, наверное, мама. Он был очень такой миротворец, очень миролюбивый человек. Это по отношению к супруге, и к детям, к внукам. Вот и, наверное, главное, скажу, его черта, как я его чувствую, как человек, который любил и умел любить. Он, может быть, не всегда этого показывал, но вот настолько это было у него внутри, что дети разные, у нас у всех характер разный, темперамент разный, но мы чувствовали настолько, что он как будто любит меня больше, я думала, чем кого-либо. И каждый раз, когда кто-то из нас говорит: «Нет, папа меня больше любил», вот с такой ревностью относимся, это тоже говорит о том, что он умел на самом деле одинаково любить и каждому показывал, что он есть индивидуальность. Он всегда уважал право выбора, никогда не вмешивался ни во что грубо. И если мы что-то делали не так, там, то, что даже просто ему, он мне говорил так: «Ты моя надежда». Когда я хотела ему даже что-то сказать, ну, там, не то, что ему может понравиться, этим словом заканчивалось всё, все истории, все понимания. То есть он без слов умел нами управлять. И вот эту любовь он нам её оставил до сих пор. Ҭина лҭаацәагьы ларгьы ахьыҩназ аҩнаҟны, Иуа Абас-иԥа Коӷониа ихьӡ зху абиблиотека еиҿкаахеит. Ахәыҷқәа рааигәа дҟалап ҳәа акәхап, Ҭина лхатә ҩыза абрахь аусура диасыртә даара акыр дацхрааит. Уи сара истәымызт, сара сынџьнырын, слитератормызт, лҳәоит Ҭина. Аха аҭаацәаратә интересқәа ирықәшәон азы дақәшаҳаҭхеит. Аԥшӡара бзиа избоз Ҭина абиблиотека ахаҿра аԥсахра дазааԥсеит. Илулак аремонт аҟаҵара нап адыркыртә еиҿылкааит. Иара апроектгьы лара ишылгәаԥхоз еиԥш иҟалҵеит. Ажәакала, зегь лнапы иҵылхит. Ҩыџьа заҵәык ракәын исымаз аштат, даара ицәгьан аус рыцура, аха сара анцәа дсыман, Гагра ҳаиқәшәеит министр культуры СССР и зами Силкови. Силкова первый замс дыҟан. Убра ҳахьеиқәшәаз, ацәажәара аҟан, ҳцар ҳҭахуп Аҟәа, амузеиқәа ҳрыхәаԥшыр ҳҭахуп, агьи абиблиотекақәа ҳрыхәаԥшыр ҳҭахуп, аха уа акгьы ыҟаӡам, шәызцои ҳәа ҳарҳәеит ҳәа аҿааиҭ. Уа ҳаҩызак дҳадтәалан, шәца, ишәызхәаԥшыша ыҟоуп. Сикоко супруга илымоуп убра библиотекак, убри шәахәаԥшыр, уаҳа акгьы шәҭахӡам ҳәа, абас рарҳәеит ҳахьтәаз абанкет астол аҟны. Москватәи асасцәа дук хара имгакәа иаҭааит абиблиотека. Гьама ҳаракыла еиҿкааз ахыбра даара иргәаԥхеит, агәазыҳәарагь роуит Аԥснытәи абиблиотека ацхыраара арҭарц. Ус егьыҟарҵеит, Ҭина Константин-иԥҳа ҩымз-хымз инарзынаԥшуа ааԥхьара лырҭеит Москваҟа, Некрасов ихьӡ зху абиблиотекахь. Убра сыҟанаҵы, убри аҩыза аминистр культуры СССР приказ ҟаиҵеит, постановлениеқәа ҟаиҵеит, акы сара исырҭеит арахь Аԥсныҟа, акы Қарҭҟа ирышьҭит. Қарҭ иахьыршьҭыз уа ирыман, сара санааи, са стәы наганы сминистр исҭеит. Аминистр убыс ирҳәеит, исеиҳәеит сара, Ҭина, 27 штат ахаан Қарҭаа ҳара иҳарҭаӡом. Ҳара ҩ-штатк ҳзыҟамҵеит хышықәса, иҳарҭаӡом. Абри башоуп, баламган ҳәа сеиҳәеит Алексеи Хәытович. Аха абриаҟара аџьабаа збеит, абриаҟара аминистр культуры СССР иҟаиҵаз, абарҭ Қарҭаа ихдырбгало ишԥаҟало ҳәа сара схахьы убри иааит, аха снастроение бжьысны, шәара ишәԥырхагоу акгьы ҟасҵаӡом, уаҳа салацәажәаӡом ҳәа иаҳәан сааит Алексеи Хәытович. Санааи, стәан, схәыцит, схәыцит ауха. Ани азам, абри абиблиотекақәеи амузеиқәеи реиҳабы Силкова лтелефон сыман, ҳаицәажәон ҳара. Слацәажәан иласҳәеит, абас ауп иҟоу, абас ауп, абри ҳалацәажәара ҟалом, аминистр иԥырхагахоит, Қарҭаа арахь иаарышьҭӡом ҳәа. Ҳара иҟаҳҵаз ҳа ҳприказ ауп ицо, бара ибыдкылала аштат ибымоу, бара балага аусура, ҳара амҩа иқәҳҵеит бфурагь ҳәа. Абас салҳәеит Силкова. Иара убыс иагьыҟалеит. Иуа Абас-иԥа Коӷониа ихьӡ зхыз Аҟәатәи абиблиотека ибзиахәӡа аус ауан. Лассы-лассы ирзаарҭиуан Урыстәылантәи ҿыц иҭыҵуаз ашәҟәқәа. Аԥхьаҩцәа гәырӷьаҵәа ирҭахыз алитература лабҿаба ирбартә аҭагылазаашьа рыман. Аха Иааит аамҭа Асовет ҳәынҭқарра ахыбгалара. Уи абиблиотека аусура акыр иаԥырхагахеит. Убысҟан Ҭина Константин-иԥҳа дизцеит Аԥсны акультура министрс иҟаз Ашәба Нугзар Нури-иԥа. Еиқәышаҳаҭны ишьақәдыргылеит абиблиотека алахҿыхреи аԥсшьареи ирцентрны иҟаларц. Ҭина есымша аҿыц проектқәа лхаҿы иааиуан. Ларгьы аус луан, илыцызуазгьы лырааԥсон, аха алҵшәа бзиа аанашьҭуан ирбоз аџьа. Адырраҭара аефир иазҳархионаҵы аӡәырҩы ҳрыҿцәажәеит. Зегьы агәалашәара бзиа еимнадон. Ҭина Константин-иԥҳа имҩахыҵуаз зегьы сасцәаны дырԥылон. Иҵегь ҳамҩахыҵындаз рҳәо инаскьалгон. Уи аҷыда ҟазшьа лшьа-лда иҭысуеит иахьа уажәраанӡагьы. Сара Ҭина Шармаҭ-ԥҳа дшеилыскаауа, дшыздыруа убысоуп, абри ҳаԥсуа милаҭтә интеллигенциа, ҳкультура усзуҩцәа даара ирзааигәоу, ирышьашәалоу адоуҳала, убырҭ џьара бзиарак, еихьӡарак рымазар, хымԥада аӡыргара иашьҭоу лакәны. Ус дыҟан, егьаанхоит иахьагьы, 80 шықәса лхыҵуеит, аха лара, нас, уи илыдаҳныҳәалоит гәык-ԥсыкала, ԥҳәыс ҳкәажәк лоуп. Лыкәша-мыкәша игылоу рацәаҩуп. Уа аибашьра ҟалаанӡагьы, аибашьра ашьҭахь хәыҷык амацәаз ҳанҭакыз, ҳаиҭанеиааирақәа адунеи ашҟа ҳныҟәарақәа анымаҷыз, убра лара имҩаԥылгон апоезиа ахәылԥазқәа, ҳаклассикцәа ирызкыз, ҳҭоурых иазкыз, иахьатәи зшьапы иқәгылоу ҳпоетцәа, ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳапрозаикцәа, убра инаганы автортә еиԥыларақәа еиҿылкаауан. Иреиӷьыз убра иалахәын, ҳакритикцәа налԥхьон, ажәахәқәа ыҟан, ақәгыларақәа ыҟан, алафгьы ыҟан, аиумор ыҟан. Убри зегьы, убри атмосфера, убри адоуҳатә атмосфера аԥызҵоз ла лакәын. Ауаҩы иара игәы иҵанаҳәозароуп, иара иҩныҵҟала уи дазыҟаҵазар убысҟаноуп ианилшо. Ус акәымкәа, ус даҽа қәкыла аӡәы иуирбар абри ҟаҵа ҳәа уигь ҽа гьамак амоуп. Лара гәык-ԥсыкала абри дашьҭан. Убри даҿын, иҭабуп ҳәа лаҳҳәоит убырҭқәа рзыҳәан, иахьа лара нас лымшира хазына даланыҳәаз, аҭаацәара бзиа, ахәыҷы бзиақәа, аӡӷабцәа бзиақәа ааӡаны илымоуп, урҭгьы Аԥсны иахәаша аусқәа ирыхәо, апроектқәа ирышьҭоуп. Гьамала пату ақәҵаны, ҳаԥсуа культура аӡыргара иазкны имҩаԥылгоз аиԥыларақәа зегьы-зегьы урҭ дара ҭыԥк-ҭыԥк рыман иаанхеит ҳкультура ҭоурых аҿы. Убыс епизод заҵәык ацсҵоит, зны ансамбль Налмес уажә ааигәагьы иҟан, аха ажәытә Амирби Кулов ҳәа иҟоу еицырдыруа анапхгаҩы даныхагылаз, абра иааит аибашьра ашьҭахь. Усҟан ҳазгәыҳәуан адоуҳатә еиԥылара, ҳашьцәеи ҳареи, Нхыҵааи ҳареи ҳаиԥылара. Убыс ианааи, аконцерт бзиақәа ҟарҵеит, иқәгылт, нас лара аҳәара ҟалҵеит, абра сызҿу инашәшәхьа урҭ шәысасцәа ҳәа. Иара Амирби Кулов раԥхьа днаргылан лҳәеит, уи уаҩ дууп, ҟаза дууп. Убра ҳнеит, уи убыс ҳлыдылкылт, абарҭ ҳасасцәагь ҳаргьы. Лара лхарџьалара, лара иԥшааны абри ацхабагьы нас ачеиџьыкагь ҟалҵеит, акәашара, ашәаҳәара ацны аԥсуа-адыга еиԥылара иазкыз хәылԥазык еиԥш имҩаԥылгеит. Ус шаҟа хкы, ус шаҟа еиԥылара мҩаԥылгахьеи убри аҟынтә, ари баша-маша ла ԥҳәысӡам, ҳкультура иахьагьы иалахәу лоуп, акультура министр асистемаҿы аус лухьеит, уа далагылан, иахьагьы дҳалагылоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, абзиара лықәзаап, абзиара лзеиӷьасшьоит, агәабзиара, агәамч, иҵегьы агәалаҟазара бзиа. Ҭина Константин-иԥҳа анапхгара ззылуаз ацентр иаҭаауаз рхыԥхьаӡара даара ирацәан. Урҭ ргәаанагарақәа, насгьы ажәаԥхақәа анырҵон абри ашәҟәы. Абар урҭ ирыҩуа. Ари гәадуроуп, доуҳатә мал дуӡӡоуп, ирацәахааит абарҭ рҩызцәа аҭыԥқәа Аԥсны. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абри аус азызуа зегьы, раԥхьаӡагьы Ҭина Шармаҭ-ԥҳа. Иван Ҭарба, 1983 шықәса рзы. Абри доуҳатә хәышҭаара ԥшӡоуп, иԥшӡоуп амаҵ азызуагьы, Кәымф Ламиа, 1983 шықәса рзы. Убас ирацәаӡоуп ара знапы аҵаҩу, Москва, Новосибирск, еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟынтәи иаауаз зегьы ажәаԥха лзыркуан ари ацентр напхгара зызуаз, насгьы ажәаԥха рзыркуан уи амаҵ азызуаз зегьы. Ҭина Шармаҭ илыцныҳәалар сҭахуп лымшира. Амала акызаҵәык сара исыдсымкыло, убри лышәҟәқәа ирну, лара унлыхәаԥшлак зынӡа инаалаӡом. Зынӡа инаалаӡом. Исҳәар исҭахеит Ҭина Шармаҭ лзы. Ҭина аҭаҳцәа бзиа, ажәла бзиа иалҵыз аԥҳәызба лакәын. Есымша аиҿкаара акы ыҟоума, ацәгьа, абзиа леиԥш еиҿызкаауа аҳәсақәа маҷын. Дахьыҟоу, дахьнеиз, рызынтәыкгьы иҟоу зегьы лырԥшӡон. Лҟазшьа бзиан, аҭаҳцәа бзиа, Астекәа Константинович иԥшәма, Астекәа Константинович ажәлар еицырдыруаз ахаҵа иакәын, ахәыҷқәа рааӡеит, ахәыҷ бзиақәа рааӡеит, Анцәа ишиҳәара иҟоуп. Ҳарҭ ҳкомпартиа аҟны лара ахадара аанызкыло ԥҳәысуп, избан акәзар, акы еиҿаҳкаауама, акы ҟаҳҵома, ҳаԥхьа игылоу лоуп. Уи дызлагаз аус инагӡаны убас иналгӡоит, уамашәа иубаратәы. Избан акәзар, лара дыԥҳәыс еиҿкаауп. Ԥҳәыс еиҿкаа иҟалҵо зегьы лнаалоит. Лажәа бзиоуп, ллаф бзиоуп, дыԥҳәыс ԥшӡоуп. Гәык-ԥсыкала ибыцныҳәалоит, Ҭина, бымшира, ибзеиӷьасшьоит агәабзиара, есымша бышҳалагылоу еиԥш, убас бычча-ччо, быԥшӡаӡа, убас шәышықәсала бҳалагыланы Анцәа бҟаиҵааит. Ҭина Константин-иԥҳаи ҳареи, сареи ҳаибадырижьҭеи уажәшьҭа 10 шықәса иреиҳауп. Усҟан депутатрас саан сара Аҟәа ақалақьтә еизара, ларгьы нас депутат ҳасабла абра далалеит. Иаразнак Ҭина Константин-иԥҳа уанлыхәаԥш, иубоит иаразнак абри ҳара убыс ажәа ҳхәыцит иара адепутатцәа ҳкорпус аҟны аҳкәажә ҳәа. Убысҵәҟьа лара дҳаман, иара уажәыгьы убыс дауп лара. Иубилеи ҳҳәоит уа кыр шықәса анылҵуеит, аха иузҳәаӡом иара убри ашықәса, ахыԥхьаӡарагьы сҳәар сҭахӡам сара, избанзар иузҳәаӡом иара ус ишыҟоу. Есымша лара аӷьараҳәа дыҟоуп, есымша уаҩы згәалаҟазаара ҳараку уаҩы дыжәбахьоу, дышәымбозаргьы абас дыҟоуп Ҭина Константин-иԥҳа. Ҳара илаҳәон Константин-иԥҳа ҳәа. Ҩызак аҳасабала убыс ҳлазныҟәон. Лара иаҳа деиҳабын ҳара ҳаасҭа, нас иара ақалақьтә еизараҟны, аха ари деиҳабуп ҳәан, ус амч лымамкәан, џьара усқәак рахь дузышьҭуам ҳәа ус иҟаӡамызт. Мап, раԥхьаӡа дгылартәгьы убри аҩыза аҭагылазаашьагьы лыман есымша. Есымша абри уазхәыцуан, ҳарҭ аҿарацәа иаҳа ҳазхәыцуан, абри иабантәи иаалго абри амч ҳәа. Сгәы иаанагоит, уи иара амч, алшара зегьы лара лҭоурых, уи зегьы лара лыҩныҵҟа лцәеижь, генетика ҳасабла уҳәозар, нас лыԥсҭазаара, асовет аамҭатәи аԥсҭазаара, нас аибашьра ашьҭахьтәи аԥсҭазаара, лара лхымҩаԥгашьа, убри зегьы иубоит, убыс ауаҩы, убыс, нас, ҭоурых змоу ауаҩы абасшәа дыҟазароуп ҳәа са сгәы ишаанаго. Ҳаиҩызара ҳарӷәӷәарц ауп исҭаху сара. Исҭахуп илыдысныҳәалар хаҭала, абас еиԥш дҿаны, дыԥшӡаны, агәалаҟара лыман, аизҳара лыман, иҵегьы ирацәаны аамҭа дызҭаху, лыхшаз, лмаҭацәа урҭ рацәоуп, аха урҭ рыдагьы Аԥсны ла дызҭаху даара ҳрацәаҩуп. Ҳазегьы лара есымша дшырбо, есымша ҳлыдгәырӷьало, абас Анцәа дҳаиҭааит, аха уажәраанӡа ишышәҳәаз еиԥш, лықәра, уи 40 шықәса лхыҵуеит, деиҳаӡам. Аха ҩныҵҟала, гәаныла иҵегьы деиҵбызар ҟалап. Усоуп лара дшыҟоу, даахылазаргьы ус акәын дшыҟаз. Сара даара бзиа избоит иҽырбо ауаа. Сара даара пату рықәсҵоит Аԥсны зырҽырбоз аиҳабыра Аԥсны иҳамақәазгьы. Зегь раԥхьа иргылан Ҭина аԥсуа иан лоуп, аԥҳацәа хазынақәа ран лоуп, аԥсуа хаҵа бзиа Аԥсны раԥхьа идыргылоз иԥшәма лоуп, Аԥсны иаауаз ирацәаны ачеиџьыка рзыҟазҵахьаз, дара збаз, уаҳа ԥсуа дзымбац, абарҭ закә уаа хазыноу зырҳәаз абри, абарҭ дреиуоуп. Акультураҿы саннанага, Ҭина усҟан абиблиотека деиҳабын. Иҟәышыз, аҵара змаз, ашәҟәы бзиа избоз ауаа еизганы аус лыруан. Ари аԥхьа иргыланы лара абри лус даара иҳаракӡаны ишьҭыхны, даара пату ақәҵаны, аусқәа зегьы реиҵкыс, ари зегьы раԥхьа игылоу усызшәа иҟаҵаны, абас акәын дшазнеиуаз, уи иара егьиашоуп. Ҭина лбиблиотека абри лара илышәагаз, лара ус ахьылушаз, лтәарҭа лгыларҭагьы амни леиҿкаара еиԥшхарц азыҳәан, абри ҳалшар хәыҷқәа еибыҭаны ҳалыцхраауан. Избан акәзар, уи аԥарақәа абиблиотека иаҳҭоз аӡы ишҭаҳамԥсоз аадыруан. Аԥсҭазаара даара бзиа илбоит, убри имшыцыԥхьаӡа лара лзыҳәан ныҳәа дууп, абасала, нас аурысшәала иҳәоит, человек праздник. Лыҩны унеиргьы усоуп, уҩны унеиргьы усоуп, лара лыӡӷабцәагьы убысҵәҟьоуп ишыҟоу. Аибашьра анцоз, Ҭина Константин-иԥҳа анапхгара ззылуаз ацентр ааха ӷәӷәа иоуит. Ҟәардәык нымхо ирылшоз зегь дәылыргеит ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа, аха Ҭина лгәы кылмыжьӡеит. Маҷ-маҷ илыгыз-илыбзаз еидылкылеит, аусурагьы еиҭалырҿыцит. 2006 шықәсанӡа ацентр аус ауан, аха амш цәгьақәа идырҿиаз аӡхыҵра ахыбра ԥхасҭанатәит, ибыжьнахит зегьы. Усҟан Ҭина ацхыраара даҳәеит, аха аҳәынҭқарра амчқәа кәадан, алшарақәагьы ыҟаӡамызт. Уи нахыс ацентр аусура хацнаркыртә еиԥш изыҟамлаӡеит. Абри ахыбра сара азин сырҭарц ашәҟәы ансоу, администрациа арендала иага хәышықәса абара, убри аренда ашьҭахь, нас бхатәны ибаҳҭоит ҳәа сарҳәеит, хәышықәсагьы аус зуан агосударство азыҳәан, сара аренда сара исшәон. Ҭина лыҩны жәынгьы-ҿангьы асасцәа агӡам. Бзиа илбоит аҩызцәа, ақәлацәа, амширақәа, аныҳәақәа дрыцклаԥшны иазгәалҭоит. Лгәы иалнахыз, илгәаԥхаз ауаа лассы-лассы илбалар лҭахуп. Ашәаҳәара, акәашара, литературатә хәылԥазык еиԥш ианымҩаԥысуагьы ыҟоуп лысасдкылара. Флоренциа жәҩан амра икыдыз, ашәахәала зхы-зҿы хызтыз, уи аԥҳәызба дыздыррыда, лыхьӡ, лыжәла сазҳәарыда? Дзырццакуази, илзыԥшыда, ма слыхьӡап ҳәа лышьҭихыда? Знызаҵәык ауп уи данхьаԥшыз, аха лылаԥш аума шамчыз, мшын еиҵәаран ишҵаулаз, иаасылыжжит сахьгылаз. Амацәыс еиԥш иара схьысит, аԥыр-ԥырҳәа амца схысит, шьаҿак уаҳа сҭыԥ сзахымсит, знык азыҳәа уа саркысит. Еиԥырнагеит сгәыӷреи сымчи, уи Леонардо да Винчи имадоннақәа руаӡәк лакәзар, иара ԥхыӡзар, иара лакәзар, иалшаӡаз илаԥшеилкаара, саргәаҭеиуан ҽынтәарак, ишԥаԥагьаз лнаԥшышьа, исҳәеит усҟан, бца, бцагәышьа, исзымдыруа бара ԥҳәызба, лсахьа цәырҵит ба банызба. Сыҷкәынрагьы сзыргәаҭеиз, санышәлагьы сзырҭеҭеиз, лара, лара насыԥ шкәакәа, аԥсуа ԥҳәызба лыхьҭа шкәакәа. Лыӡӷабцәа, лмаҭацәа, ушьҭа урҭ ирыхшазгьы лҟазшьа рдыруеит, илгәаԥхарызеи ҳәа илыдгьежьылоит аԥхарра ахаара зҵоу ран, ранду. Дара рзы адунеи иқәу зегьы дреиӷьуп. Ҭина лмаҭацәа дрылаҽхәоуп. Ҭина Константин-иԥҳа лиубилеи амш аҽны Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрра аҟны днаԥхьаны ҷыдала лусуразы аҳамҭақәеи аҳаҭыртә шәҟәи ланаршьеит. Уи даара акыр лгәы шьҭнахит. Аԥсҭазаара ҵакыла ибеиахоит, ари адунеи иқәынхо иҵоуроу аусқәа ҟарҵозар. Ҳара ҳанҵамҭа ззаҳкыз Ҭина Шармаҭ-ԥҳа уи лылыршеит. Наполеон иус дуқәа шырҳәо еиԥш, Ҭина Константин-иԥҳа иҳаилыркааит макьанагьы уаҩы ихәаша аусқәа рынагӡара шазыхиоу. Ҳара илзеиӷьаҳшьап гәабзиарала ашықәс нҵыра рацәа, аманшәалара, аусқәа.